Dewa Guru Agung Prawira Nandaya Sana dan Jaya. Presiden Ngaturamorti Bali, Majang Reng Idadane, Reng Rahina Sane Mangkin, Anggara Pain Buku Pedampungan, Pinanggal Sia, Sase Kapat, Sase Karo, Warse, Duang Tali, Duang Likur. Pamiasa, ngunguhen orti sane jadi bakpayang titiang, indek kewentenan barong bentuk Reng Desa Adat Rinyan. Inggih, barong bentuk inggih punika kesenian tradisional warga Nandaya dengan Rosma, Reng Desa Adat Rinyan Kindaman. Kesenian sane lan utawi pundo sane ketah ke bawah barong bentuk puniki. Sampun kelace-lace sampun sedurung wenten yus hinung sak Reng Bali. Barong bentuk inucap kesolahan sadurung Reng kalih waras. Berita kala puja wali utawi becaru sabu kapan Reng Puno pancaran jagat desa adat Rinyan Kincaman. Manut kalender sakit puja wali Reng Puno pancaran jagat sane nemu Raina Purnamani kapat berita kala puja wali utawi sabu kapan berita kala ketah ke bawah kapat lanang jiwa kapat lakuan. Berita kala sabu kapat lanang barong buka punika kesolahan atau paruyuwanu sane lanang. Sake wandan sampai sane warse sane pacang rau. Sani ketah ke bawah kapat pada. Parikrama Yuwana istri, ngomargiang parikrama ritatkala Pujawali Reng Puro antuk pemargi. Nenon kain suci sane ngasumen lan ngulungin ngelamunin. Barong rutuk Reng Desa Trunyan puniki antuk kesakralanipun. Barong rutuk nenten kesolahan Reng Jenah sane nenten becek utawi galah sane nenten becek. Manut Reng kepercayaan krama Desa Trunyan, barong butuh punika pinake rancang utawi unen-unen saking leluhur krama Desa Trunyan. Inggih punika Ratu Sakti Besering Jagat lan Ratu Ayu Dalem pinggir dasar punika bekawin sesolahan tradisional. Bali kuno puniki yukti-yukti sakral nenten weten presiden kepanggihan Reng Genah sane tiosan. Sejabaning Reng Desa Trunyan, sesolahan barong butuh nenten kesarengin oleh gamelan sekadi sesolahan barongin sane tiosan. Nenten kepanggihin agam sesolahan busane sane keangin punika pukulan dan keraras utawi don sane sampun kering. Busana ipun nenten bunga pisan. Inggih yang sampun didukung sareng isalan dia sane sampun mengenai pujuan sane jagat desa adat Rinyan. Terus anu kalah yang desa. Swastiastu, inggih titiang sampun mengenal Reng Puro pancaring jagat desa adat Rinyan Kerawangi. Sane mangkin sasalang bareng sampun awet ngiring pamiarsa sareng sami lurus aksi. Oh, sama kalian ya betul bisa itu berita yang saya sudah segar. Niki, dia kayaknya lolos jam-jam nih. Oke, lolos Niki, lolos sana langsung sering sumbernya nih. Lolos Niki memiliki manfaat akeh pisan. Liu ini manfaatnya nanti makan? Ya, manfaat yang pertama di gelang raga. Sana pakai kalih, hilangin panas dalam. Sana pakai tiga, menurunkan tekanan darah. Kiri, cobain. Aduh, beras dah. Terus gak aja sih kok. Dia punya pisang loh ini. Gak pun menurut manfaat sih. Iya. Terus sekali masak. Pengen di rumahnya mau. Oh gampang nih beli jalan makan nih ke beli kurang liu beli makanan. Oh, kan jangan borong nih ke. Lah. Kira-kira Kira sama cobain lolos jam-jam di jalan segar. Swastiastu titiang bikin sampun bersama Pak Dewa. Dewa. Bunda Sadat. Swastiastu Pak Dewa. Oke, sosiastu secara spontan sudah nih. Ya, Isa Pak Dewa. Oke, sosiastu bisa. Titiang dibukakan.
Mungkin kesejatian ketahui makna sesolahan barang berikut itu. Oke, sedurung tiang nyawatin kita akan semata bisa. Tiang jadi ngaturan subsemaning duaning sampun ke ikenan kalah sane becek puniki. Tetuak sesolahan barang berikut puniki, mandat ring cerita utawi bebawasan para pengeliksir sane nyenang ring disetrunyan kita mani puniki. Jadi keangin ngicalang penyakit sane kekaryaan oleh unen-unen dursila nenten sekali punika tetuak sesolahan barang berikut puniki mawinan jadi keangin ngadasen jagat. Dan nenten punika mantan titiang lan masyarakat dunia sane lianan memadui kepercayaan yang neng iraga kena sahabatan pecet oleh barang berikut punika dipercaya presiden tapi bisa menghilangkan segala jenis penyakit baik penyakit yang bersifat skala dan skala. Oke, baik kita ini sesolahan barang berikut laksana ya. Untuk perayaan kesolahan puniki duaning barang berikut niki tarian sakral. Jadi nenten atau nenten presiden kesolahan ring galah utawi dina sane nenten pecik kesolahan barang berikut puniki jadi ke solahan ring kalih warsa apisan ring tangkale yang ngurus piodalan ring pura pancaring jagat ring desa Trunyan. Nah, piodalan ring pura pancaring jagat puniki ke sanglo utawi dimulai ring purnamaning kapat utawi masyarakat iki mabawasang kapat wadon lan lanang. Sesolahan barang bentuk puniki dibawakan utawi disolahkan oleh para Yohanes utawi para tunda-tunda sane lan bagina sane nyenang ring disetrunyan. Oke, sapunika manten sate patur. Swastiastu. Tiang dengan aja. Sederhana sareng sira tiang patut puniki. Yang sareng Pak Koma saking pakar kesenian budaya di Setunyan. Oke, beli koma. Sampun api patut jerone kewentanan barang buka puniki. Barang berikut punika kinane tulis barang sane sampun ajak lan lestari ring di Setunyan. Manut ring kepercayaan ring di Setunyan. Barang berikut punika dados ke bijen barang sane pekarya saking daun karat. Iring Yohana lan Juni sane mengenal ring Bali mangkane ngacegang budaya Bali lan tradisi sane sampun enten saking leluhur berarti sareng sami. Oke, semua Pak Koma. Kelanten nyanyi tiang waliang ring studio. Guys, semua ada kalah sane sampun kepikir sing kesenian titian. Guys, kita ke pemuput ordi Bali ring raine mangkin. Miring ngarana katranya sane tiosan ring ordi Bali sane mengenah ring gadang tiki. Ring sejerone ngerakse kesehatan keramo Bali. Ordi Bali kesarangin lolo cem-cem khas penglipuran pusada Bali gula wanda sehat. Aingge pamiasa sarang sami, wonten asa punika ordi sane sida baktaya titiang Koma Raja Indriani, Yang Dewa Agung Prawitan Nandaya Sanana Nandaya. Pawito wenten atur iwang titiang, dugraya titiang ngelung